dihamu pada nami amang pada nami batara guru humutan partalias namalo di bagasan tikyon nunga mangaradi hami hasuhuton paparan do puis raja ulwan na inasuton ni paparan do puis hotang sigodagul rap dong asaparan do raja ni panguron nami saluhna maka lason dengan bahasa ni dewata na punjalo hami marhite na mangujak ko parsareben ni anak do parumain nami marhite na kosa ni tuhanta atau ngan gunung mangaradi hamuna amang pande nami batara guru humutan jonodali ko jolo saluhna suara ni uningon nami asa takas hubingi hami akka hinaulina pada nami tongong matutu hamuna pinamorhat ni raja padde tuk takas sudah hami hamalom padomuhon uning-uningan na sero padohot uning-uningan na siya panapasug na siya tuba nang suling medul sotong loh bera kami sama suara ni saruni toba alani di bagas satikyo nunga takas sudah hami mangarani mahami hasuhuto di bagasan opason amat tadi batana mertua amat tasitolu sada na mga lelas ni rohano nasa ragam ni paso-paso li hami di bagasat tikyo atong marhite uning-uningan do suara ni parhinaluang mo na mas tahu pasahat alu-alu nami tuado panyamata na martua di bata gabi mau lihat amang pada nami asa martata matu baringi marura jari jadi di jolonya karaja panuturi dari kas mangazari adik tungadok suara nami na baguhu mana urdok nami na baundok tu asa digama hamdi tuturi jala diajari atau puro wali raja panuturi na pangazari pasahat man nang alwelu nami mau lihat matongon nilihat ko pangiduan nami di bagasan tikyok asa gabi mula gabi mula di parhorasan mula di nasa ragam di pasu-pasu jalon ni anak roh parumain nami nang mamuka parsarupeo di bagasan sadarion baik damang matongon nang mula-mula di hami gabi matutu raja nami jenai penita di hasuhuto sasitok nanya di kombarliat do pehita masih suka masih sabi-sabia ale tikyo masih argado di kita ate dos manugun ni alamanon marliat gabi marliat parhorasa bedamang magodang liat itor akan maparjolu dison nungados rohatta hidup na hodok penakin molo magadia tita nak sabe-sabe at taburuta at yang nami marhiti sabe-sabe sahak batu pada nak parton dia munate gabi matujal horas atong ala badi bagas at tikyon molo tu kami marjolo hula-hula munate marmeme tu nak poso muna dot bulak poso muna on ba palo sama joti kiri hami gabi mah tujul mah wakang do parometa do anakta
Bedamang ma nahica-hicai asawar hatam. Jadi mula tema di tuatan apa saya langsung ini terbui dia muna ulu dan nami. Di bangsa tikyon las roha nang mencara pamas-masun nak pulang nami nak poso akar dan nami Gabi pemuru. bagat-bagat doa mi biar kamu nak kalai munon pergi dengan munon alai dumpe pabenang nami akar dan nami so natin nagatuan naman dok dan sudah puluh sesatu pelia dan sudah uhum nami rohani masih batu muna ulah nami nampe siya nami na sosa dia yang muna ulah nami tupe dia kasih batu nami tupe orang nak pulang nami na boso nagui tasbok kami di bangsa tikyon iyo pinatolak gugu nami at kagaling muna matang yang mam tomata di bata sajaran ng ro bagay siya noon buhay mo siya patukot namin marupok ka muna ula-ula namin so ni Majoro sa nyata namin huwag muna ka ula-ula namin Gabi emang puru. parmusin namin ng ro mahami manogba at ka ula-ula namin ba't damang Majoro si Raja uluan ni Gabi.
ulah-ulah tahun sarila gubin nawara jangan Baik na bang guru, asa terus takas las ni rohami. Baik ba baik. asan maaf betul bukan ada pero budi mak para musim kami nahulong aruhani namar periban talumuwi marula-ula do periban kon nakinong baitang mazolo pero sinta ro tae pero sinta alisan lo bang Sebenarnya kamu nak kerja nami, katanya nama itu nama dokter pasti di masih gopak. Golang-golang may pangaraw na. Tu pesasadia na pinagpanamya kerja nami, di Batama, manggoki pas-pas na. Matutu. Sa tikyon, sonima natarbay kami mangurugi kita di hasuto bolon namin o pukejia di bagas sa tikyon si titik ma si gopa kolang-kolang pangarahog na. So ni pemerhitiras ni Roha di pasaha tuwan na put kasi rajoluan saha tulang amarpada saluna ulima roha majano siganda sigadua metudakan si golong nasada gavidua na tulu gabiono manabela si Roha saya ulang ma binasuna jadi wahadi kita kami juga takasbe nas ni Roha namin naman si paloluan di bagasan tikyon na magonay ulaw di bagasan manugoton atau pendamang masih tiyo na tuhasahata. Tulang naburju rajai sihota Gadi amang boru jong dohami nuaing disot tulang nabi nugus ni totim ima poparan misima juta sitolu sadaina tulang nami naboso patudu olas ni rohanami do balga ni rohanami dos rohanami saluh na tulang akabi nugus ni totimon ro jong di tongani alaman dang nanamat do dia rege tulang ola patudu olas ni rohado ola patudu soba nami do tulang tangyang namin yan ang giat rumah tangga sitiruon di jolo ni keluarga di jolo ni masyarakat tan lumobi ma di jolo ni Tuhan ima rumah tangga na baru na binukani tulang nami tulang na burju Gadi amang boru gadi tung songo dia be dang na huli kuning na nilak kopon manang ipulu na sinuaton iya hami pinubusiton dimon tuhamu tulang nami si hotang inna rohanami
nang Roma kami manotor 10 jari-jari pas 10 sadau si majujung pas 10 dua uduk ni roha tulang tung sama dia be haroron nami patudolas ni roha nami marpanga cuma mutulang marlabo pusu anggiat niya unang manarita hamu mamerek kami pinupusitot dimon sama dia be haroron nami tulang holani malas tulang sadado peroha nami pinupusitot dimon maradopok kamu mata ni hari besar panahuam wal natiuri hami raja isi hotang inaroha nami mengidoti kimami tulang sejalo hami tortor nami asaroma hami Gabi mamang boru hujako kami medoh dingge. mau Gabi mamang boru. Maria yerlang to dinami lasrohanami digaluk tiki marsia doban si majuta lo si hotang Iya batu tu mamang boru. yang saya lo ben narohanami tortor nami nang mangilo lo kami tortor tulang alai pangiluan nami di tulang nami pengantin ma agak maju itu jolo Gabi mamang boru hujako kami medoh dingge. mau Lungabi mamang boru. gabe tulang gabe amang pada nami hinorhon ni balgani holong tulang nami si hotang nang inong nami sosio boru si hotang inong baik na boy lo besong kami satu sadarion holan alani balgani holong na mangilo kami ang pada nami badamang laguna kasihnya seperti sungai Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku.
tua-tua titip dengan nanti nova ay godang besopuna tulang na berju tung songonibe na boy terpatuban nami dalam nami marsoba tuhat nama manggohi pasu-pasuna Matutu amang guru. Kupersoniho kami may amang guru. Nungabi amang guru. ya itulah Marhite di pasaw amat na martua di batasin akkat ni rohata. Imali na majalo. Marhite na di pasaw amat na martua di batasin akkat ni rohata. Sisa leudo do hita sisa datangiyang marhite na majalo surat perbedaan perdoman secara Dios ya teman kuliah ima di anak nami do permen nami ima tulang muna na poso na tulang muna na poso. Jala marhite ima manggoro mga itong masetak tasbog kujalo kami di tikyo lima di sobrang muna. Taruli do kami di mall na tiyo. Taruli do kami biringgit sitio suara. Kami petong bertanya matuang matana mertua di bata. Manang natulia pili raja niya manggoro namin mga laka mangluluy na lang yung kamolo to sa tutong mahusiyak kadapotan at kaparsolya jali do kanya matana mertua di bata. Molo di kami pepo para nga punta raja si Godamulo na sa nga pilihan na pito dan maribarhami sa dado tong rohan namin songod gayonay dan margatikan songod gayon tu ima makahulong hamuna amang boro namin pinoperina boro namin boro sa musihon na gabi dari dalam mulai sa najuno songod namang boro dan nahuli-kuling na nidal hotog doon ibulong na sinuato maulo antara ni si hotang doon si majuta mulai siya najuno doon sa pehusaw nari asa isang mamatan yari poltak mamatan ni bulan manang natu dia peniraja niya mangboro nami pinoper ni naboro nami nagabi tontong matusi dapotan persaudi hato asa lucuma bulong si hala luma bulong liopopo mama sumasuna tuh hamu na sa luna amat na martua di bata suang ni manang sa hala liopo sa ami ro tuaruban ni tulang nami na burjur ima patuduan las ni rohanami balga ni rohanami Rasanya dulu. amang baru satu soba nami mo to amat na martua di bata jala pagidon nami asa tumanggia marhite paso-paso nami majako badamunan magtortimuna ay takas lo humoto kami molo kamuna amang boro nami kuno pernah boro nami boro sobo-sohoni gabi do di parartao terlumobi ma di jabatan hok mapanggabi parhorasan di kamuna sa hukna amang boro nami makila panggabi parhorasan mo sila daw song-songon manang sen na jodoh torok manang akka pinokpar di hamuna atau doon naman ang sityo tua asa saya masong sama tu bertiang nung ako pa si tami tadok na ho doon para si ribur-ribur doon ulos si torok na po tu hamuna di raja namang borong nami di pas-pas tu hatta minta gabi jala hora-horas tujuan ni hari oleh hati mamang borong sino po tu kami mamang itu sityo gabi mamang borong tasawri ma amang pada nami di tasalukan ngados perata kan nami sabi natin iya tinahumual tiyo binagto balungatan. Badamag si tiyo-tiyo, las padong utuha sa hatan.